Uzwelethhu igama lami silisiwe Qekeza fana mangabe ngajolene but ngoku sizovuselelana ngalo sitho kanti kwele futhi benana dibele konke sizovuselelana ngositho ya sinothi zami esi uma uvuselela ngokubani iBhayibheli leyifundayo phela iyafuna nayisefona nanje but iBhayibheli lento ukubona uba ngasethi uthetha Bhayibheli uthi ibhalwa eBhayibhelini uthi uphakamise ifoni ibhalwa eBhayibhelini nawe kweBhayibheli kuyoke nisi ngohlobo lokuba futhi funa siyibisele xa siphakathi emakhayeni yonke imizi funeka eBhayibheli nokuntu akholwa nokunza ukholwa eBhayibheli ihlale phakathi afike amen nokuvila umayelele into athi abantwana wakhe kamfundele phakathi eBhayibhelini uthi ngathi umprofeti kaJeta uMalaki uzoza lo mkhonzi wakhe enomoya kaEli yabuyisa inhliziyo zabantwana boyise abuyisa inhliziyo zabazali kubantwana so ufuna abantwana babuyele koyise that is funa ziphiliswe ifamily sibe khona unity phakathi kwabantwana nabazali bazobuyela kanjani lento bakuthi kuyabantwana babayini bayenze umzali azibonise abantu badinga didinga le ukwazi ukubona nangawakho amehlo uzibone kubani ifundele pha umzali angasakwazi ukubona ngenxa yokudala nezinto so masivuselelane ngalo sindisi masoke eBhayibhelini sizothetha ngestory esisalo sindisi sivuselelane xa unokucinga ngemibuzo ebalulekileyo uba uThixo ngoku ebenokuthi okanye uyazi wena loo nto uba uThixo akasazikwenza ebomini bakho ngokugqibile ubungathini loo nto uba ungathiwa kusukela ngoku uThixo akasazikwenza enye into ebomini bakho ubungathini besingaba yintoni isizathu sakho sokuqhubeleka umkhonzi xa usazi uba uThixo akasaziphileze enye into ebomini bakho uyazi uba lo mbuzo ubuyela kulo mbuzo uthi sithini isizathu sakho sokumkhonza uThixo kutheni uqhubeleka umkhonzi uThixo sithi usiye ecaleni usenza zonke into ezilungileyo uzenzayo uba uyazenza uzenzelani ukhuthaza yintoni uthi usathana ke wena ukhuthazwa yile uba ufuna uThixo ukusikelela ukunike impumelelo ezenzayo uthi usathana uThixo umkhonzela loo nto qha umbuzo uthi ukuba uThixo bengazikwenza enye into enje ebomini bakho ngaphezu kwesizenzile ubuzokubeleka umkhonzi ubuzomkhonza bese bale into esathu sakho sokubeleka umkhonzi kuyenzeka xa sisindisiwe siqhubeleke sizilibala izinto ezibalulekileyo kule nto azothetha ngayo incwadi ezityhilelo ethetha ngokuba uthando lwakho lokuqala walulahla iBhayibhile ithetha kaninzi into zokuphola kothando luphole uthando awusamthandi uThixo wale umntana engayo yenziwa yiko loo nto leyo ibuyela kulo mbuzo bafuna sibuze uba simkhonzela ntoni uThixo kuba xa usiza izilingo zizobuza loo mbuzo kuthi nafuna sibuze lo mbuzo because ithi umntu ongenazo izinto zisanda ibalapha ukholo nothando lokuthanda abazalwane nokuhlonela uThixo nokwenza zonke zinto ezilungileyo umntu ongenazo izinto zisanda kuye ubona lusisi ulibele ukuxolelwa kwezono zakhe zangaphambili so akufuneka sifikele kuloo nto yokubona lusisi lokubona kancinci ufuna sihlale okanye sizibuze uba kutheni izinkonzo uthini kuba kukhona nomyalelo phakathi kwemiyalelo njengoba kuthile siyimiyalelo uthi ezintweni zonke bulelani kuThixo ngoYesu amen kuzo zonke imeko bulelani kuThixo ngoYesu amen noba imeko imbi ubulele kuThixo ngoYesu amen so uzobulela kanjani xa ungamazi uThixo uba wenzeni so le mibuzo ithi uba uThixo benokuthi ngokugqibile ukwenza into kuwe ubungathini yimibuzo yokuzibuza uba yokuluhlaziya kwawusindiso lwakho ukholo lwakho ulubuza uba xa kunokufika isilingo ndingasiphatha na
Kuba xa sibuza le mibuzo ide siya sikhumbule kakuhle uba okay uThixo wenze ntoni kuthi. Besingamkhonzela izinto esenzenzile. Simkhonzela le nto elungile. Wenze ntoni uThixo? Inkulu. Yabona le Bhayibhile yonke ibhalisa into eyenziwe nguThixo. Yinto eyi-one. Xa ibhalwe yaninzi yagcwala iBhayibhile. Xa ucinga ungacinga zizinto ezininzi kanti yinto zonke ezi pieces zithetha le nto inye uThixo yenzileyo. Uthi into obhala encwadi yamaHebhere kwimihla ngaphambili uThixo wathetha nabantu ngamasebe xa kuthiwa abantu xa bakhona abantu nezinye izinto. Wathetha nabantu ngantoni? Endaweni ezininzi ngabaprofethi. Kodwa kule mihla ugqibele uthethe ngonyana wakhe. Kukhona into ayenzileyo ayicommunicateyo abanye ayithethileyo ngonyana wakhe. Kukhona loo. So uThixo simkhonza ngaloo nto into sohlaba neengoma ezithi inzulu yesimanga. Yeyona nto worship leyo. Kuthi thina bantu beli xesha lakubo. Kwakuqala worship ayikunikela ngebhokhwe negusha. Ngoku sithi sekho Yesu Kristu yiyo loo mvana. So iworship yethu ngoku ukuxelela ukuba yenzekile. Sixelela noSathane namadimoni nezithixo zoba yenzekile. Seyikhona nansi umbingelelo oye wakholeka kuThixo nguYesu. Aze athi ke kungena obingelela umbulelo nguye onesiqu sakhe. Kucaca ukuba inkonzo yethu kukhonza kwethu uThixo kokubingelela uThixo. Noma senza ukulungileyo ebantwini ukuba loo nto siyenza kuba simbulela uThixo siqaphele bayenzileyo uThixo uyazukiswa yiloo nto. Noba siyangqina ebantwini sihlangana abesithathu noba kulapho kuhlanganeni singqina sibe singqina ngokulunga kwakhe uThixo. Siyabingelela uThixo ngokwenza loo nto. Uba loo nto siyenza sigcwaliswa ngumbulelo sinentliziyo evumayo igama likaYesu uthi uThixo abantu abenza loo nto bayamzukisa. Kucacile uba eyona ndlela yokukhonza uThixo nekholekileyo uThixo yindlela ephuma embulelweni ngenxa yento ayenzileyo. Kodwa siye saphila ubomi obungayiqapheli into ayenzileyo uYesu Kristu asiyikumkholisa uthina. Lunqolo sithixo loo nto leyo ikumnqolo thina. AmaSirayeli namaJuda wexesha likaYesu ayenqula umthetho osisithixo kuwo. So babekhubeka ke ngoku uYesu. Kanti uYesu ubulumko nobulungisa nobungcwalisa bukaThixo nentlawulelo esuka kuthina. Bakwazanga bamkele. Baqhubeleka benqula izithile. Bazoqhubeka abantu baqhubeleka besenza loo nto. Bangakwazi ukuncedakala. So masijonge ngokusindiso olu. Khumbula sisindiswe entwenini. Siyahlawulelwa, sibuyisele entweni ephilileyo uThixo beyenzile benenjongo ngayo kwasekuqaleni kwangaphambi kokusekwa kwehlabathi. Uzobona kuGenesis ithi bekudalwe laa ndawo ibidaliwe kwathiwa yi-Eden kwabekwa umntu kuyo. Loo nto bekuthiwa igadini icabanga umyezo othile yinto nemithi. Kwafakwa umntu phaa. Xa itsaliswa le life ibintle phaa ubomi obuhle. Umntu bengasweli into, ebengazikhathazi ngento umntu. uThixo beyazi loo nto ayilungise. Ebemlungisele ngaphambi kwamsidala, wenza kwaba khona imithi nezinto zoqhubeka kuzo. Ngexesha aqhubeleka pheli, uThixo usamjongile, uthi akumlungelanga uba beyedwa. Nomfundisi xa sithi andikufuni uba sendaweni apho ungakhonzwayo ngecawe khona. uThixo uyayibona le nto ngekayithethi, kuba ithi ngomoya kaThixo uphengulula intliziyo. Ithi ke ngoku lo usetsha intliziyo uyayazi ingqondo yomoya. uThixo uyayazi ingqondo yomoya kamfundisi. Umfundisi ophengulula umoya othi ophengulula iintsuku zikaThixo. Uyayazi laa ncina ipha njengoba wayeyazi leyo Adam. Le ncina athetha ngayo kwincwadi yabaseRoma chapter 8 athi uthi nathi abasingayihlathela umoya sisikwe sincinci kuthi. Uthi umoya usuka sincinele ngezincinci ezikhulu ekuthathakeni bethu singazange nto mahlangana ngazo. Umoya usuka sincinele. Aze uThixo yazi ingqondo yomoya. Ayazi kwalaa nto umoya icela then siyifumane loo nto kuthina. So uThixo kwakunjalo ke emyezweni. Umntu engaswelanga nto kukuhle, engabulaleki, engasebenzi. Then ke ngoku kwenzeka enye into. Kwafika uSathane wathi idlala kuloo mntu. Wabaxelela ke ngoku inzuzo yokudla kulaa mntu bangamthobeli uThixo, bathembele ekudleni emthini, bathembela entweni abazoyifumana emthini ukwazi ukulungileyo nokubi. Safika isiqalekiso.
ibonakala indoda eyinawo umthetho ke yayifumana icebo apha emfazini. Uzaqhubeleka uba kaloo nto iyaqhubeleka isenziwa ebhayibhileni iindawo ezininzi. Nakuncwadi kaYobe umntu kuthiwa ngumfazi phaya uthi qalisa lo Thixo wakho off. Iyaqhubeleka loo isenzeka kaninzi. Alumkisile ngoku nazi uPawulos kuTimothi esithi awubamama baxelela balumke because lo Satan benze itarget ufuna ungena ngabesifundini natshabalalisa. Then mababe ngabona bafunda kakhulu ibhayibhile bathandaza kakhulu bethandaza kumoya because ngabona bane-power esifemelini. Satan uyabatargeta kube bona iposition abakuyo. So kwakuhle kwembizo kanjani. Then bona ke ngokwabana yamoshakala indawo bakuyo bawa. Bebesendaweni lapho ngabanga bulalekiyo khona kukhona imvula nezinye izinto ku-green kuhle. Yilo into osindiswe esendaweni e-green enhle. Kwawukuhle phakula ndawo kuhlaza. Bawa ke ngoku bakhutshelwa ngaphandle emyezweni. Kwathiwa xa kuthethwa kuGenesis chapter 3 uzowusebenza umhlaba ubulaleka. Basuswe kwenye indawo bengekho kubulaleka khona. Basuka kwenye indawo apho kuthiwa ke ngoku uzowusebenza umhlaba ubulaleka. Uzokuvelisela imithane nameva umhlaba. Uzawuyenza loo nto kude ufe ubuyela apha emhlabeni nje bawena uthatha emhlabeni zokubuyela khona. So siqalekiso loo ndawo leyo. So ke ngoku kufuna kube khona usindiso ke ngoku olusibuyisela kulaa nto sasikuyo ekuqaleni. Sisuke kulese sikuyo ngoku yokusebenza umhlaba sibulaleka. Le inencina intselezo. Sibuyiselwe kule yokungabulaleki le ibisemyezweni Genesis. So abantu bakuloo nto ke ngoku bathe sa emhlabeni bebulaleka besebenza kanzima. Kwavela umuntu oza kuba yi-unite abahlanganise kuthiwa nguNimrod. Then uThixo wayichitha yonke loo nto leyo. Wathi abantu jonga ngoku bakha inqabe bamanyene yonke into bayenzayo iyawubani kumele ukuthi masese kwaphazamisa. Banikwa ii-tongues. Banikwa izilwimi. That is banikwa ii-languages, iintetho ngeentetho ezahlukileyo. Bangabisaunderstandana, bangavani. Moshakala impilweni yabo. Then uThixo ke ngoku kuloo nto yokubanikeza xobo ngohlobo zokuthetha babazizwe ezahlukeneyo ke ngoba bangabisaba-united, bangabisabanabunye. Bakhonza izithixo, banikela uThixo bakhonza izithixo ezahlukileyo. Kodwa zinyulela umntu oyi-one phakathi kwabo. Kwaba ngubani? Ku-Abraham. Ubanikele kwezithixo andithi babazinqumule. Kodwa zinyulela lo mntu uyi-one wathi usindiso luzoza ngalo mntu uyi-one. Kuba uThixo akathanga ebenawo abantu ebahlaliswe endaweni entle. Akathanga sobagxotha wathi ndifuna ngobahlale bephaa kude kuphelile ngabantu. Ebesoloko efuna ukubabuyisa engayithandi ukuba babe phaya ebuhlungwini basebenze ukulaleka. Bengayithandi loo. Ebefuna babuye. Ngoku ebezobabuyisa ngalo mntu uyi-one. Kungubani? Kungu-Abraham. Bezobabuyisa ngalaa mntu. Uthi ke ngoku lo mntu uyi-one ndizakwenza ube mkhulu, iintlanga zonke zehlabathi zisikelelwe ngawe. Ibuyele kulaa mbuzo uthi usinzo lolamaJuda ndithi thina sangena kuba amaJuda esingangamkeli, sangena by chance. IBhayibhile in the beginning, Genesis beginning, kuchapter 3 ibithe kulo mfazi njengoba bewile umfazi nabantu bewile yathi ndizokwenza kutshaba phakathi kwenzalo yakho nenzala yenyoka. Yena uzotyumza intloko yenyoka, yena inyoka ityumza isihlelo sakhe. Kucaca uba bekunguyena mntu ubezoyoyisa inyoka kungekabikho maJuda namaSirayeli. Kuthethwa abantwana abayi-2 qha emhlabeni abakhona. Ngoku uthi uAdam uAbraham kungekabikho maJuda athi iintlanga zonke zehlabathi zawusikelelwa ngawe. Elithi sikelelo nje ukuthi unikwa indlela yokuba ngokwazi ukuphumelela. Ebesesiqalekiso lokuqalekanisi ebesendaweni eqalekisiweyo esithi sikhangele uba uphi Adam umhlaba uqalekisiwe njengawo le ndawo kuyo iqalekisiwe. Uthi ke ngoku iintlanga zonke zehlabathi zawusikelelwa ngawe. Ukuyayiqhubeleka nje lapho kuGenesis uthi ngembewu yakho iintlanga zonke zehlabathi zawusikelela.
not ngeembewu zakho, ngembewu yakho. Iintlanga zonke zosikeleko. Ithi kuthi umsindisi uThixo bevele kwangenxa engaphambili efuna ukusisindisa. Kwangenxa engaphambili. Okay. Uthi ke ngoku ngale mbewu kaAbraham uzokusindisa intlanga. Kodwa uthi imbewu yakho yona izawuba ngamakhoboka kwelinye ilizwe iminyaka eyi-40. Kodwa uzolohlala luliswa. Olo hlanga lumenza amakhoboka. Ndiphinde ndibakhulule. Naw ifikile ke ngoku lizaliseka ixesha lethetha ngalanje ayazaliseka onke la maxesha siwathembisile. Ngoku siku-Exodus chapter 6 lizalisekile xa lethetha lona. Exodus chapter 6. Masifunde into. Okay. Besingaqala utshala kuverse 4 understand. Kodwa ke nxa ixesha masiqale kuverse 5. Kuthetha uThixo apha. Okay, mandifunde uverse 5. Uthi kananjalo ndikuvile mna ukugula koonyana bakaSirayeli abakhonziswayo ngamayiphutha. Ndawukhumbula umnqophiso wam. Uthi kananjalo mna ndikuvile ukugula koonyana bakaSirayeli abakhonziswayo ngamayiphutha. Ndawukhumbula umnqophiso wam. Verse 6. Yithi ngoko koonyana bakaSirayeli, ndinguYehova, ndiyakunikhupha phantsi kwemithwalo yamayiphutha, ndinihlangule enkonzweni yawo, ndinihlawulele, ndinikhulule ngengalo eyolukileyo nangezigwebo ezikhulu. Uthetha le nto kuSirayeli. Thetha esi sithembiso kuSirayeli. Uthini kuSirayeli? Yithi koonyana bakaSirayeli, ndinguYehova. Mabazi loo ndawo. Ndiyakunikhupha phantsi kwemithwalo yamayiphutha. Asibesithembiso sihle. Abo bantu basendaweni embi abo, abangathandiyo uba kuyo bayancwina. Bayabulaleka aba bantu. Bayiva ngokumthwalo wesiqalekiso aba bantu. Esi bekuthiwa uyakusebenza umhlaba ubulaleka. Bakhonza umntu ongenanceba, ongenanjongo zintle ngokubhekisele kubo. Kukhona uThixo onguYehova. uThixo siqalo nesiphelo kwaye lo gama likwathethi into ezifana nezo. uThixo besoloko ekhona. Othi kwakuqala ndim nakho kokugqibeli kwandim uYehova. Kukhona lo Thixo unguThixo babantu nenceba. uThixo befana ukukhonzwa yena lowo. Abo bantu bazibona bekhonza omnye umntu okuthiwa nguFaro ongenanceba, owenza enzima umthwalo phezu kwabo. Uthi yithi kwabo bantu ke, ndinguYehova, ndiyakunikhupha phantsi kwemithwalo yamayiphutha, ndinihlangule enkonzweni yawo, ndinihlawulele, ndinikhulule ngengalo eyolukileyo nangezigwebo ezikhulu. Uthi into endizonikhulula ngayo, zandihlawulela nangezigwebo ezikhulu ngengalo eyolukileyo, ndizosebenzisa amandla, zandikhulula, ndim ozoyenza loo nto. nguYehova uthetha nonalini. Akathi abantu bazozikhulula, uthi yena uzobakhulula. Uthini isithembiso ngoku lo mshumayeli kuthiwa Moses? Okay, masiqhubeleke sive ukuthini. Uthi ndinithabathe nibe ngabantu bam. Bangamakhoboka ngoku. Uthi kodwa bazoba adoptha babe ngabantu bakhe. Abantu bakaSirayeli. Uthi abathabathe babe ngabantu bakhe. Ndibe nguThixo wenu. Abantu bebekhonziswe ezithixweni andini njengentlanga zonke zehlabathi. Uthi kodwa aba bona ndizaba nguThixo wabo, ndibe nguThixo wenu. Okay. Onikhuphayo phantsi kwemithwalo yamayiphutha, ndiningenise ezweni endaphakamisa isandla sam ngalo ukuba ndilinike uAbraham noIsake noYakobi. Ndiyakulinika nina libe lilifa, ndinguYehova.
esi sithembiso ke kusiyamanisa negama lakhe uThixo obesoloko ekhona ozoqhubeleka ekhona osiqalo nesiphelo. Uthi ndiyakulinika nina eli lizwe eli ngalithembisa uAbraham, uIsake noYakobi, ilizwe lesithembiso. Ndizalikhupha apha ebukhopukweni naphantsi komthwalo wamayiputa ndinise kweli lizwe lesithembiso. Ndifuna sithethe ngomehluko phakathi kwezi ndawo, le ndawo bakuyo nale ndawo bathenjiswa yona. Ngokuqhubeleke banika ukholo bavusela ngobhekisele kweli lizwe athi bathumezela kulo, uthi lilizwe libaleka amasi nobusi, lilizwe lisikelelekileyo nendyebo elingenakubulaleka. Uqhubeleka xa sifuna ncwadi kaDuteronomi besitsho uba abasazubulaleka kweli lizwe bankcenkceshele kuba uYehova indlela yakhe liphakula lizwe nentsikelelo yakhe. Silithelekisa nelizwe bakulo baphantsi kwemithwalo yamayiputa, bakhonziswa nzima, bangamakhoboka. Uthi ke ngoku ndizile ukuba ndinikhulule kuloo ndlela yokukhonza ndinise kwenye. Okay, masibambele ngcinga kuqala before ngaphambi siqhubeleke. Ilizwi likaThixo libubomi kwabalifumanayo nempiliso enyameni yabo yonke. Uba ufumene ilizwi likaThixo, uba ufumene le nto uThixo ayithethayo kuwe, ufumene ubomi nempiliso. Isithembiso sikaThixo sibubomi nempiliso kwabalifumanayo. Isithembiso sikaThixo eso. Linjalo ilizwi likaThixo. Lithi ilizwi likaThixo uba ndinguYehova ndizile ukuba ndikukhulule phantsi komthwalo wamayiputa ngezingalo eyolukileyo nangezigwebo ezikhulu, ndikuse elizweni engalifungela okanye engalithembisa uAbraham, uIsake noYakobi, ndinise elizweni lesithembiso. Kweli lizwe batsala nzima, bakhonziswe phantsi kwengcinezelo enkulu. Uthi basa elizweni elizwe balilifa labo. Nditheke ngelizwi likaThixo linjani? Libubomi. Obubomi bufunayo bulilizwi likaThixo. Le nto ilindele uba mayenzeke ebomini bakho, loo nto leyo isisithembiso esisuka kuThixo. Ukuba uthe wasifumana, ukuba uthe walifumana ilizwi likaThixo balithini kwimeko yakho, ufumene impendulo yale nto uyilindeleyo. Ithi kwabalifumanayo lihlala likhona loo mthixo usoloko ethetha phakathi kwethu, uThixo usoloko ethetha. Kodwa umntu onoyolongo olifumanayo nguye lizothi libe bubomi kuye nempiliso enyameni yakhe. Uba uthe walifumana wava le nto okanye ayithethayo, ungeva le nto ucinga uba uyayithetha. Ukuyiqaphela uba sike sihlangane kuthethwe into xa ngaba sizama ukuyithetha kwi-discussion sifumana abantu bayive ngolunye uhlobo. Yazi ithetha ukuthi loo nto ithetha ukuthi abafumananga le nto ibithethwa. Ukuba abafumananga kule nto ibithethwa abazusikeleleka, abazuphila. Kodwa uba uthe wafumana le nto uThixo ebeyithetha, umntu ukazifundela apha eBhayibhileni azakhele esakhe isiduko ngale nto beyithetha athi ndimva uThixo esithi. Ukuba akafumananga le nto bekuthethwa yona, akazusikeleleka, akazuba nabomi, akazuphiliswa. Apha isithembiso sikaThixo sithi ndinisa elizweni engalithembisa koyihlo uAbraham, uIsake noYakobi, ilizwe abangasazubulaleka ukuba bayasuswa kweli lobukhoboka. Masive ukuba kwenzeka ntoni emva kokuba elithethile ilizwe. Kuvesi 9, watsho ke uMoses koonyana bakaSirayeli, abamphulaphulanga uMoses ngenxa yokukhathazeka nangenxa yomsebenzi onzima. Abakwazanga ukumphulaphula, abamvanga uMoses, abamkholwanga uMoses ngenxa yokukhathazeka nangenxa yomsebenzi onzima. Le nto yokukhathazeka yenzeka ndawo, yenzeka entliziyweni. Ndithe iBhayibhile kwincwadi yemizekeliso chapter 4 ithi intetho kaThixo, kuthetha intetho kaThixo baqaleni isithi mayibazo le ndlela, isithi kuba intetho kaThixo ibubomi kwabayifumanayo. Le nto ithethayo ukuthi ibubomi kwabayifumanayo nempiliso enyameni yabo yonke. Ize iqhubeleke ngokucebise kulanda phambili isithi nantweni zonke ezigcinwayo londoloza intliziyo yakho
kuba kuyo kuphuma amathende wobomi. Yonke lento uyifunayo ebomini iphuma phi? Enhliziyweni yakho. Ithi ke ngokuyilondoloza yona igadi yenza sure uba akungeni into ingabobomi phaa kulaa ntliziyo yakho, akutyalwa nto ikukufa kulaa ntliziyo kuba kuzophuma yona. Uba utyalwe ukufa kulaa ntliziyo kophuma kufa, uba utyalwe ubumnyama kulaa ntliziyo kophuma ubumnyama kwalapha kuyo. So londoloza laa ntliziyo ke ngoku. Okay, aba bantu aba eyabo intliziyo ibikhathazekile yabenza uba bangakwazi ukuyifumana intetho kaYehova, le sithe ibubomi kwabayifumanayo nempiliso enyameni yabo yonke. Abamvanga, bamphulaphulanga uMoses ngenxa yokukhathazeka nangenxa yantoni enye, nangenxa yomsebenzi onzima. Babehlekiswa nzima aba bantu, abakwazanga uva. Umntu oxinzelelwe lidimoni, noba singahlangana naye kuthetho, angaze asokole ukuva ngenxa yobunzima akhonziswa phantsi kwabo lelo dimoni. Noba lidimoni lombulo, noba lidimoni lokuthanda ezinye izinto, lizomenza angakwazi ukuva xa kuthethwa ngenxa yobunzima bedyoko ekukhoboka leya phantsi kwayo kwelo dimoni limphetheyo. Asokole ukuva. But akuthixo ukuba inguthixo babalo wafumana indlela yokuba abancede. Ithi wathetha uYehova uMoses wathi, yiya uthethe kuFaro kumkani waseYibhithe. Bengakwazanga ukumva amaSirayeli uMoses, wathi uThixo ngoku makuthethwe kuFaro lo ubabophileyo. Kwaqhutyekeka kubethwa uFaro zizigwebo zikaThixo ngokuthe, ndizolikhulula ngezigwebo ezikhulu. NguThixo ozobakhulula. So aba bantu abalivanga eli lizwi, masibuyele kule ngcinga begxilisa yona ithi, intetho kaYehova, ilizwi likaThixo, libubomi kwabalifumanayo nempiliso enyameni yabo yonke. Sithe ke xa sithetha ngenyimini, intetho kaYehova, ilizwi likaThixo, lisisithembiso, lingumyalelo okanye umthetho, libubungqina. Le Bhayibhile yakhwe yiloo nto, yakhwe yimiyalelo, imithetho, imimiselo, zizithembiso nabungqina. Le Bhayibhile yakhwe ngaloo nto ngezinto ezinjalo. Ubungqina yintoni? Sizinto azenzileyo uYehova adume ngazo, ezi athi ilibali imisebenzi yangaphambili kuba ndenza into entsha ngoku. Ilibali osoyazi ngam esendiyenzile kuba ndiyathembisa ukwenza enye ngoku. So ilizwi likaThixo lakho izinto ezinjalo. Uthi ke umntu olifumanayo ilizwi likaThixo libubomi kuye nempiliso enyameni yakhe. So masicinge ngale ngcinga yokuba ngoku ilizwi likaThixo lingumyalelo. Ilizwi likaThixo lizowuyalela uba usuka endaweni uye kwenye indawo. Ukuba ufumene lo myalelo, uba uyifumene loo ntetho, ufumene ubomi, uyifumene impendulo yakho uyifuna, kuba le nto uyifuna ikule ndawo kuthiwa yakuyo. Ufumene ubomi. Inkululeko yaba bantu nokuphumla kwaba bantu kuphi? KuseKanani, akusazubakho eJipti. Noba bangathandazela uba maku-overthrowe okanye kususwe esihlalweni lo Faro baziphathe, uThixo bengazuyenza loo nto. Yiyo le nto abantu bazothandaza imithandazo engaphendulwayo, kuba bathandaza phikisanayo nentando kaThixo, bangamameli uThixo uthini. Kanti le nto bayicelayo kuThixo izawuza ingumyalelo, iyimpendulo, isidambulo uyithatha endaweni ethile. Apha kuthiwa le nkululeko bayifuna le bebeyinqinela yonke le minyaka. Ndithe uThixo lo umoya wakhe usiphengulula intliziyo. Okwakunqina kukhona entliziyweni uThixo uyakuva aphendule kona. Ungaze ubone kusenzeka empilweni yakho izinto ezingazizo ezibuzithandazela, uqale uzibone kamva uba zilungile, ube nento ethi uThixo ubone uba makandiphe le nto indifaneleyo, wangandiphile bendicela. Kwenzeke ntoni? uThixo yena ithi ubona intliziyo. Uyayazi yona nto uyinqinelayo umphefumlo wakho, umoya wakho, ngaphandle kwale uyithethayo, qha wena ukonekthanga nomoya wakho. Okay, sithetha ngelizwi likaThixo. Kukhona le ndawo uThixo athi yiya kuyo. Le nto uyinqwenelayo le uyifunayo ikulaa ndawo uThixo athi yiya kuyo. Uzothi ke kwincwadi yabaSintoni iqhubela kweBhayibhileni, kwincwadi yamaHebhere, uthi abo bantu lalishunyayele kubo ilizwi okokuqala alizange libancede, kuba udaba olu baluvayo zange baluhlanganise nokholo.
abazange bakwazi ukumkholwa. Sebakhuphile apha uMoses, uThixo ke ngoMoses wahamba nabentanga. Abakwazanga umthobela uThixo, abakazanga umkholwa xa sithi ngenani ke ngokweli lizwe eli bendithuma kulo. Abakwazanga umkholwa uThixo baze bajikeleza laa ntlango. Intlango ke yindawo embi engenazo izinto ukuzifuna. Yindawo yokuswela ukukhulu usoloko ungenelisekanga, usoloko unqwenela into. Yintlango kuba sesithubeni usukile kule ndawo kuyo awufikanga noyo ufika ufike kuyo. Intlango loo nto leyo. Ngoku abakwazanga umkholwa uThixo phaa ilizwi eli lithi basiwa esilizweni abalithembisiwe nguThixo elisikelelekileyo. Abakwazanga ulikholwa. Then bajikeleza laa ntlango bangafiki kule ndawo uThixo ebebabizele ebebasa kuyo. Yinto ke ngaleyo. Okay, sizoyikhangela siyifumane loo nto. Sithe ilizwi kaThixo into ndibubomi balifumanayo. Uba uthi wayifumana le nto uThixo ayithethayo, ufumene impendulo yale nto uyithandazela. Ufumane nempiliso, ufumane loo nto ibubomi. Uba ufumene nje eli lizwi likaThixo uba uthini uThixo, uzoyibona imizekeliso enjalo imininzi. Akulo mizekeliso bubomi, bubungqina bale nyaniso. Kwiincwadi ezifana nezokumkani apho uEliya wayebaxelela abantu ilizwi likaThixo, intetho kaThixo uba uthini uThixo kwimeko yabo. Babe bayifumane aba bantu baze bafumane ubomi okanye bancedakale kule ngxaki bebenayo. Njengalo mntu bengumhlolokazi, abantwana bakhe bebezothathwa ngumntu obenetyala kuyo. Wafumana ilizwi likaThixo laa nto, umyalelo usithi boleka kubamelwane bakho izitya zingabilibala. Walifumana elaa lizwi walenza, babuyiselwa ubomi bakhe sele ebuluzile, babuyiselwa kubonyana bakhe. Intetho kaYehova ibubomi uba uthe wayifumana, ibe yimpiliso enyameni yakho yonke. Intetho kaYehova ke. Okay, abantu kuthiwa mabahambe. Abakwazanga ufika ke ngoku kwakuphumla uThixo ebabizele kuyo kuba kutheni? Abakwazanga ukukholwa. Baye bajikeleza intlango iminyaka enjani? eyi-40. Abakwazanga ukungena, abakwazanga usuka ekubulalekeni bahambe bongena ekuphumleni. Abakwazanga ngenxa kungakholwa. Okay, siza entweni? Sithetha ngosindo sonke. Siza entweni? uThixo thina aba masizise kuthi ke ngoku thina sithetha ngosindiso. uThixo bethembise usindiso ebantwini. Into ebeyityhilile ngomthetho athi xa esecacisa kamva uba injongo yabo yintoni. Umnjongo yabo ubusazisa isono noba sazi kwa uba siyaludinga uncedo lukaThixo noba abantu lukaThixo. Bithini injongo yomthetho lo landini? Okay, uThixo kusibizela kuloo nto apho sikhululekileyo kuso isono sikwazi ukuthi ukwenza uThixo sinalo uxolo. Sithi xa sithetha ngabaprofethi ethetha ngaloo nto uba uThixo yena ngokwakhe uzoyenza loo nto. Kuba abantu bafelile ukukhonza nokuthobela umthetho babe ngabakhonzi bakaThixo. Ezithi uThixo ngokwakhe uzoyenza, uzokwenza umnqophiso omtsha. Sithi ke lo mnqophiso lo awuzufana nomnqophiso awayewenzile kuqala noyise bamaSirayeli abawephulayo. Uthi uzokwenza umnqophiso njani omtsha? Kuza ixesha. Uthi lo mnqophiso awuzofana. Kube khona abantu abasindiswayo ngoku abathi bayangena esindisweni baze bangakholwa abo bantu kuwo lo mnqophiso omtsha. Bangakholwa kuYesu Kristu lo kuthiwe ngaye bayasindiswa. Ithi ngaye sigwetyelwe ngokufa kwakhe. Then ngobomi bakhe siyasindiswa, ngokufa kwakhe siye sagwetyelwa. Ngokufa kwakhe siye saxolelaniswa noThixo, ngobomi bakhe sasindiswa. So xa esifa usenze thina saxolelaniswa noThixo. Then ke ungasamkela ubomi bakhe, samkela usindiso, sikwazi ukuphila. Kuba nguYesu ekuthiwe ngulizwi likaThixo lo elibubomi nempiliso enyameni yethu yonke. Kwenzeka loo nto ke ngoku. Yonke le mfundiso ibisoloko siyifundiswa, yonke le nto siyivayo eBhayibhileni izama ukusifundisa uba maside singene kuwo lo mnqophiso. Lo mnqophiso kuthiwe ngawo ungoxolelo lwezono zethu,
kuthiwa ngumnqophiso omtsha. Kuthiwa kulaa mnqophiso abahlali bakhona akukho uthi ndiyafa, akukho uthi ndiyagula. Yabona eso sithembiso? Kukhona indawo kuyo then kube khona laa mnqophiso. Kuthiwa kulaa mnqophiso kubuKrestu. Leli lizwe lesithembiso. Sithi iBhayibhile xa kuthethwa ngayo iBhayibhile itsho yona kanjalo, ithi ezi zinto bezikhona kwiTestamente enjalo bezisisithunzi sezinto bezotyhilwe kuKrestu. So xa kuthethwa ngelizwe lesithembiso phaya, kuthethwa ngelizwe elingumhlaba. Ngoku kuthi kuthethwa ngendawo ekuthiwa kukuKrestu, apho kuthiwa zonke izinto uThixo azithembisileyo zinenzaliseko yazo kuloo ndawo kuthiwa kukuKrestu. Kuthiwa phaa kule ndawo kuthiwa kuKrestu zingu-ewe no-amen. Zonke izinto uThixo azithembisileyo, onke la madinga njengoko engako kuKrestu angu-ewe no-amen. Apho bekhona izithembiso ngale ndawo kuthiwa yiKanani, eli lizwe lesithembiso. Kuthiwa libaleka amazwi ngokuthi kukhona intsikelelo kaThixo kulo, akukho kubulaleka, akukho nokuphuma. Bekhona izithembiso. Xa lithelekiswa nale ndawo bakuyo ikubulaleka belingcono. Lo mnqophiso ke okanye le ndawo kuthiwa kukuKrestu kobudlelwane bethu noThixo ngoKrestu ngoYesu buthembisa izinto ezilungileyo. Ayidithi iBhayibhile kwezinye indawo lo mnqophiso usekelwe emadingeni angawona alungileyo. Phaya kuthiwa abantu abakulaa ndawo, abaprofeti bengakathi kuKrestu, bengekatyhileka elo gama lithi kuKrestu, bebesithi bona eZiyoni okanye kwindalo entsha okanye iJerusalem entsha, bebesebenzisa indlela ezinjalo zokuthetha. Uthi ke uIsaya bethetha ngaloo ndawo, abahlali bakhona akuzubakho othi ndiyafa okanye akuzubakho othi ndiyagula. Akumzi othetha loo nto ngobomi bakhe. Ayithethi ukuthi umhlali wakhona uzothi andigula okanye sokufundisa sithi sukuthi ndiyagula abezazi uyagula. Kuthiwa abahlali bakhona abazuthi ndiyafa kuba ubugwenxa babo nesono sabo bazixolele. Kuthiwa abantu abapha kuKrestu baxolele banoxolo noThixo. Okay. Iqhubeleka iBhayibhile ke, umzekelo ndithetha ngalo mnqophiso apha kusithelekiswa ilizwe lesithembiso nelizwe lase-Egypt lokubulaleka, lokutsala nzima, lokuyisebenzela yonke into. Kuthelekiswa la mazwe libe ngcono lesithembiso. Ndifuna ke ngokuthelekisa le ndawo kuthiwa kuKrestu kuthiwa ngumnqophiso omtsha nendawo abantu abaninzi abakuyo. Ndiyithelekise ke ngokwala kweBhayibhile nomnqophiso omdala. Kwincwadi yabaseKorinte yesibini kukhona chapter 3. Xa ujonge uverse 3, uverse 6 phaa kulaa ncwadi, uthetha nomnqophiso ayiveze senze contrast okanye ezinika umehluko ofana nalo besetha ngawo kwesi sithembiso silapha kuchapter 6 ku-Exodus. Sithelekiswa nale ndawo bakuyo e-Egypt yokubulaleka nale ndawo bathethiswa yona intle. Phayana laa vesi iveza nayo le minqophiso emibini iyehlukile. Ngolu hlobo behlanga uJeremiya esithi awuzufana nomnqophiso endawenza noyihlo ngexesha kandibakhulula e-Egypt. Uthi awuzufana lo mnqophiso. Yabona le nto awuzufana ifana ukuthetha loo nto. Yazi uba ithetha into futhi ilandelele le ithetha kuba ithetha into laa. Ithi awuzufana. Uthi ke kuchapter 6 ukuverse 6 ka chapter 3 uthi singabalungiseli thina ngomnqophiso omtsha, hayi abobhalo. Asingawalungisi abalungiseleli bobhalo. Uthelekisa le ngomnqophiso imibini, uthi omnye ngomtsha omnye uthi ngowobhalo. Athi lo mtsha xa eqhubeka ecacisa ngawo uthi wona ungowomoya. Kucace uba kukhona umnqophiso wobhalo okanye ulungiselelo lobhalo nolungiselelo lomoya, izinto ezimbini. Ezi zinto ke azifani ezi zinto. Ndifuna uba kwaye igama lithi ubhalo. Xa iqhubeleka kwezaa vesi ke ecacisa ngale minqophiso emibini, uqhubeleka ngalo mnqophiso mdala esithi lo athi ngobhalo. Njengoba besithilo kwaphaa ku-verse 6 esithi ubhalo luyabulala, athi umoya wona udlisa ubomi. Kwenziwa umehluko phakathi kwale minqophiso senze uba kucaca uba ayizufana. Lo mnqophiso ndizowenza awuzufana nalo ndawenzayo. Ayifani le minqophiso, ihlukile. Kuthiwa omnye ngobhalo omnye ngomoya, kuze kuthiwe lo wobhalo uyabulala, lo womoya wona udlisa ubomi. Umoya udlisa ubomi. Xa iqhubeleka ke ngalo mnqophiso mdala uthi uverse 9 lulungiselelo olugwebayo. Lulungiselelo olugwebayo.
aqapha imehluko le ibithethwa ngokuJeremiya kuchapter 31 uthi lo lulungiselelo olugwebayo kulo luyakhondema luzisa esasiqhubuthelo besithetha ngalo esasiqhubuthelo athi izono zethu ubugwena bethu nesibufihla wena ubeke phambi kwamehlo wakho ngenxa yalo imihla yethu idlula njengentsebezo phambi komsindo wakho. Lo mnqophiso lo uthi ngogwebayo olulungiselelo aze athi ngolo zama ukukhontrasta le nqophiso uyibona ihlukile njengoba sithuthele uba ayizofana. Uthi omnye lo ngobulungisa kukhona ongode ogwebayo kukhona ogwebayo kube khona nongobulungisa ziyathetha ezo. Kube khona obulalayo kube khona nodlisa ubomi kube khona ongobhalo kube khona nongomoya. Kucacile uba kuzoba khona umoya kuzo zethu. Kaloba lo ngobhalo nyano lo ngomoya ungomoya. Then kuncwadi kwabaseRoma chapter 7 kukhona uverse 6 masingamisi code verse 4 uthethe into lo verse 6 kuzoba nelangena verse 4 kuncwadi kwabaseRoma. Ndifuna sibone into chapter 7 verse 6. Okay manje sifune. Uthi ke ngoku sikhululwe thina kumthetho safayo nje kwesasibanjwe kuko. Ngokude sikhonze sinobutsha bomoya singakhonzi sinobudala bomthetho obhalwe. Kuthiwa kukhona ulungiselelo olulobhalo kuthiwa oluyabulala ngokelefeni. Kube khona ulungiselelo lomoya umoya wona ujisa ubomi. Uthi ke ngoku thina sikhululwe kumthetho kuba sithini safa ngoku sasibanjwe kuko ukuze sithini sikhonze sinobutsha bomoya singakhonzi sinobudala bomoya. Bamba lithetha ngobutsha nangobudala kuthethwa ngomnqophiso omdala kukhothelwe nangomnqophiso omtsha. Emnqophisweni omtsha kukhona ubutsha bomoya emnqophisweni omdala kukhona ubudala bomthetho obhaliweyo. Kuthiwe ubhalo olunjani luyabulala umoya wona udlisa ubomi. So kufanele sizehlule ezindawo sijonge ukwehluka kwazo ukuze ungaziboni uphakathi kwazo kuba ubuphakathi kwazo kusentlango usukile kwenye awuzuzi kwanto elungileyo iyithembisa lo kuba ibikho iyithembisa nakule ufuna ukuya kuyo awukazi uzikwanto elungileyo khona kuba ukafika uphakathi kwazo kusentlango. Abantu amaselaxesha sentlango akazixhamli izinto bezikhona e-Egypt athi xa ethetha bekhona intlanzi nje ayakhalaza abekhona intlanzi nje akazixhamli into bezikhona e-Egypt nango e-Egypt nini kodwa basentlango ingathi kuwe ingcono e-Egypt kunentlango akho namanzi okusela. Jonga kwenye izinto bebethe into lona bakafiki kulo bakazixhamli nezakhona izinto. So ukuba ukwazanga ubona umehluko phakathi kwale nqophiso emibini uyakuzibona wena ucinga uphila phakathi kwayo yomibini okanye ucinga uba ukuyo yomibini. Uba uke wacinga engqinqweni yakho uba uphakathi kwale nqophiso emibini uyawuzifumana usentlango ungazuzi nanye into kuwo omabini lamazwe kuzawenzeka loo. Akwentando kaThixo ke leyo. Intando kaThixo kukuba wena mawusikeleleke ngezinto zonke uphile. Intando kaThixo kuba zonke izinto azithembisileyo ngoKristu zifike ebomini bakho. Yena uPawulos athi yena uthi ngoku ndiyavuya noba ndithi ndive kwihluko ndibandezelele ndikuzalisa enyameni kwam yam konke okuseleyo kwiintlungu zakhe uKristu. UPawulos unengqiqo nengqondo ethi zonke izinto uKristu wazihluphekelayo ezisithi ngalo zilubabalo lukaYesu njengoba kukhona uthando lukayise nobabalo lukaYesu thando lwathilo nobabalo lukanyana nobudlala moya oyingcwele. Ezi zinto athi zilubabalo lukaYesu ezikuYesu wazihluphekelayo. Uthi uPawulos noba ndivuka ubunzima ndizama uba nizifumane ezo zinto ndiyavuya ndifuna ibandla lizifumane ezo zinto ezi uKristu wazifelayo.
So ukuba ke ngoku ucinga uba wena phakathi kwale minqophiso emibini awuxhamli izinto ezithenjiswa ngominqophiso ungazixhamli ezithenjiswa ngomnye usentaba amasela ngexesha sentaba akazidli iinkazi ezisenjini engazifumani ezinto ezithenjiswa ikanani basentaba kufuneka ke ngoku kube khona ukuzazi ezinyaniso uthi ke ngoku thina sakhululwa yintoni sikhululwe thina ke ngoku sikhululwe thina kumthetho safayo nje kwesasibanjwe kuwo ngokokude sikhonze sinobutsha bomoya singakhonzi sinobudala bomthetho obhaliweyo sikhululwe emthethweni ukuze sikhonze sinobutsha bomoya singakhonzi sinobudala bomthetho sisidalwa esitsha sikhululekile ndifuna ukubambele ndithetha ngokubhalwa singabi ubudala sinobudala bomthetho obhaliweyo thetha ngeno ngokubhala kwincwadi yabaseGalati ithi isibhalo sisuke sazivalela zonke izinto phantsi kwesono ukuze okwakuthenjisiwe ngoKristu kunikwe aba bakholwayo ukuze umntu onokufumana into ethenjiswe ngoKristu kube ngulo mntu ukholwayo kubonakala uba omntu ongakholwayo akazuyifumana le nto ethenjiswe ngoKristu isibhalo uthetha uba ngobhalo bulalandi isibhalo sisuke sazivalela phantsi kwesono zonke izinto ukuze kucace uba umntu ozonikwa le nto ithenjisiwe kube ngumntu okholwayo le ndizothi ke ngokwenye indawo bonke abaphantsi kwemisebenzi yomthetho baphantsi kwesiqalekiso sithenga isiqalekiso sifana nale ndawo athe uThixo uzowusebenza ke ngokumhlaba ubulaleka ude uyiselwe kuwo kule ndawo bakuyo baphantsi kwesiqalekiso ebukhobokeni babizelwa ke ngoku elizweni lesithembiso intsikelelo kaThixo kubaleka amasi nobusi uthi ke abaphantsi komthetho abangabemisebenzi yomthetho baphantsi kwesiqalekiso akho mpumelelo bazayibona azaphinda babuze lo mbuzo uba usindiso lulandlamkela kanjani nalamkela ngemisebenzi yomthetho okanye nalamkela ngokholo ndithi usindiso kuba ilusindiso lalo licacisayo uba nathi ingaba umoya oyingcwele lona mamkela kanjani uThixo lwayisebenzayo imisebenzi kuwoni uyisebenza ngokuba nina nisuke nathobela umthetho okanye uyisebenza ukuba nina nikholiwe ezi zinto zingazibonakala ingathi azinamsebenzi ungakwazi uyithatha yonke le misebenzi leyo nomnqophiso uphile kuyo uThixo akakholiswa yilona uSathane angaze ayivuyele loo nto angayivuyele kwincwadi kaYohane chapter 12 kungapha koverse 31 ukuya phambili uthi uYesu xa ethetha kungoku ukugwetywa kwalo ihlabathi kungoku ukuba akhutshelwe phandle umphathi wehlabathi uyazi uqhubeleka bathi uthi xa ethe wanyusa ngobatsalela kuye bonke apho uthetha ngomgwebo into ezokwenza uba umphathi wehlabathi akhutshelwe phandle kukuba abantu bakhululeke emgwebeni ukuba abantu banento bazogwetywa ngayo umphathi wehlabathi uzoba nento kuye akazukhutshelwa ngaphandle because lekhutshelwa ngaphandle kuphuma nabantu kodwa ilungisiwe abantu into baba nobudlelwane nothile umphathi wehlabathi akananto yakubambelela ebantwini ukhutshelwa phandle okay ezi zinto kubalulekile ukuzazi uba sicinga bathi nakulungile ukuba phakathi kwale ukuba kule minqophiso emibini ayisisevi ngalo loo nto thina ayisilungiseleli ngalo ilungiselela uSathane othandayo uba singazusi nanye into ethenjiswa yile minqophiso bonke abaphantsi kwemisebenzi yomthetho baphantsi kwesiqalekiso uzosazi isiqalekiso uba sifana nantoni sifana nee-broken families ii-families apho kungekho xolo nakwintsebenziswano khona sisiqalekiso lolo sifana naloo nto sifana nokoyiswa kuyo yonke into nokoyiswa sesono nokoyiswa kuSathane sifana naloo nto isiqalekiso intsikelelo ifana nefemeli apho abantu bakhompithela ukuncedana apho ngokubhekiselele kwenzelana imbeko abantu bathi
baphangela nayo khona. Apho umntwana afika umzali wakhe kuzuba ndingancedisa ngantoni na kule nto yenzayo. Unga ndingakwenzela ntoni na, ndiyaphuma ngendawo ethi awukho nto ufuna undiphathisa yona usosithukela kulaa ndawo. Intsikelelo lifana naloo. Kodwa ukungayazi inyaniso ngokubhekisele kwezi zinto, loo nto leyinceda uSathane. Kuba iBhayibhile ithetha ngokuba naniya kuyazi inyaniso, inyaniso yayiyakho nikhulula kumphathi wehlabathi kuSathane. Ukuyazi inyaniso kubenza abantu bakhululeke kwisabatha sakhe uSathane apho babandiselwe khona ukusebenzisa inkanuko yakhe. So ukwazi inyaniso ngokubhekiselele kule minqophiso kuba kuyabakhulula abantu bakwazi ukukhonza uThixo. Kodwa abantu baqhubeleke balinde izinto abathi zingumnqophiso omdala, baba nengxeko yomnqophiso omdala. Loo nto le ibenza uba babe ngabakhonzi bakaFaro, babe ngabakhonzi bakaSathane. Kodwa abantu baye badlula bayofika kweli lizwe uThixo intsikelelo yakhe ayibeke kulo eZiyoni, kule ndalo intsha emnqophisweni omtsha apho intsikelelo yakhe uThixo yonke into abayidingayo ibekwe khona. Uba bathe iingqiqo zabo zabakuloo nto, bahamba bakhonza uThixo benobutsha bomoya, uSathane akananto yokubamangalela kuba ithi bugwenxa babo babuxolele. Banje ngale nto umbingeleli omkhulu uYoshua akuyo, emangalelwa nguSathane ofuna ukumela. Ithi uthi umprofethi uZakhariya wabona umbingeleli omkhulu uYoshua, wabona ngasemnene kwakhe uSathane ukuba ammangalele okanye amchase, amelane naye. Wathi uThixo, uYehova uyakukhalimela Sathane, lo akasikhuni nasirhobe emlilweni, esithi uba lo usindisiwe. Kodwa abantu abahlalanga phaa kulaa ndawo athi inceba yakhe ikuyo noxolo lwezona zabo likuyo, le ndawo athi incwadi yabaseEfese, kuye uKristu, kuwo nomnqophiso omtsha, sinenkululeko ngokuhlawulelwa kwegazi lakhe. Nelithi ngegazi lakhe ithetha ngokufa kwakhe. Ithi ngegazi lakhe sixolelaliswe noThixo okanye sigwetyelwe phambi kukaThixo, akusekho sigqubuthelo phakathi kwethu naye. Yonke loo nto besikhweba isikhondema, intliziyo esikhwebayo phambi kukaThixo isusiwe ngokufa kwaYesu, ngegazi lakhe uYesu. Singabakhululekileyo ukuze uSathane angabi nanto yakusimangalela phambi kwakhe uThixo. Ezo zinto ke uthi inzaliseko yazo ikuKristu, ikulo mnqophiso kuthiwa lulungiselelo lobulungisa. Okay, sithetha ngale nto yomehluko phakathi kwalo mlungiselelo, olu lungiselelo lobhalo, lo mnqophiso wobhalo. Okay. Ithi xa ithelekisa ifanisana nolu lukaYesu lomnqophiso omtsha, ithi olu luyabulala, uthi lubhalo, ithi lona lulungiselelo lomoya olulobulungisa, umoya odlisa ubomi. Okay, kwabaseGalatia kuphinde kwathetha into ngobhekisele kuleyo. Ithi ingaba amadinga achasene na nomthetho. Ithi nakayo, ukuba bekukhona umthetho okanye bekuwiswe umthetho onako ukudlisa ubomi, ubulungisa ubunge buphume kuwo umthetho. Iyathetha loo ndawo. Ibuyela kule nto ithi, ibuyela kule nyaniso ithetha kwabaseKorinte ithi kukhona umnqophiso ongowobhalo, ubhalo luyabulala. Isithi ke umnqophiso ongowomoya, umoya odlisa ubomi. Umthetho ukwazanga udlisa ubomi, yiyo le nto ubulungisa bungaphumanga emthethweni. Kodwa umoya wona udlisa ubomi, umoya wona ofumaneke ngesithembiso, ngokholo kuso isithembiso eso kuYesu Kristu. Nguwo umoya ovelise ubomi kuthi. Ngenxa yobubomi ke ngoku sinabo ubulungisa. Ithi uba umthetho ububekiwe okwaziyo ukudlisa ubomi menze umntu aphile, umntu ebezokuba nabo ubulungisa ngomthetho lowo. Uthi qha ke ngoba umthetho njalo ngumoya odlisa ubomi. Umthetho wona wenza ntoni? Uyabulala. Ubhalo lona lenza ntoni? Luyabulala. Zonke izinto zasezithethweni zizisa ingcinga ethi, icacile. It has been proved to me uba umthetho ulunganga. Icacile umthetho ulunganga. Anti izisa ingcinga etsho loo.
andithandi uba xa ngaba ndithetha iindaba ezinje ndizibone ndibuya ndizodifenda umthetho. Ndifuna ukuthetha into enje ibe established kukusenje kuhlale yona kugcwale yona even igcwalise namathumbu yonke into ngaphakathi kwethu ithi ubomi ngumoya odlisa ubomi. Zonke izinto uThixo azithembisileyo zonke izinto ezilapha zikuKristu siphume sigodume siyolala sithethe loo nto sihamba kwi-trenches noba kwenziwa ntoni sithi sikuKristu sidla ubomi sikhululwe kuwo umthetho kuba safa kuwo kwakusibambile. Ngoku sikhonza uThixo sinobutsha bomoya singenabudala bomthetho obhaliweyo kuhlale loo. Then ngexesha okanye ngemini yokudifenda umthetho yoku-apologize for the Bible kube secatshile ezo zomthetho kuphela lo mbuzo uba ingaba umthetho awulunganga na ngenxa yoba sifumenele uba umthetho uyabulala. But nasoze ndithethe namhlanje yonke le nto ayithethi ukuthi umthetho awulunganga, but le nto ayithethi ukuthi umthetho nesithembiso ungazaplaya ebomini bakho zonke zinto. Ithetha ukuthi umthetho uzowaplaya ebomini bakho ukutyhilele isono sakho ufikele kuzazini uba udinga uKristu. Why? Buyela kule ngcinga. Ingcinga ithini? Ingaba uThixo ubiza wena uba wena mawube ngumntu ozama kuthobela umthetho, ube ngumntu obehave kakuhle uze uthi xa ufeyila umane usithi ndiyaguquka? Ikholekile loo nto kuthini? Ubiza loo nto uThixo kuyo? Bakhona abantu bamkele kanjalo abakholwa uba yeyona ntando kaThixo leyo. Abanye ke bakholelwa uba bona uThixo ubiza uba mandikuthobele umthetho xa bandifeyila ndiananise ndizenze ngathi ndiyawuthobela phakathi kwabantu bendisazi uba ndiyafeyila kakhulu kwezinye indawo but at least phakathi kwabantu ndibambe yona. Ayikholekanga uThixo loo nto. UThixo ubiza enye into. Akabizi loo nto uba uzame ukubhiheva ngemini ethile xa uthe wafeyila umane usithi uyahlambulula. Ilungile loo nto. Ikhona khona into uThixo ayibizayo. UThixo ubiza ingqibelelo, i-perfection, ubiza ukufezeka. UThixo ubiza loo nto. Akabizi into esondeleyo ebulungiseni, into kuthiwa kubulungisa bomntu. Ubiza ingqibelelo uThixo. Ubiza ukufezeka, ukuba perfect. Ubiza loo nto uThixo. Ivela phi loo nto leyo? Ivela eBhayibhileni. uMateyu chapter 5 uneverse 48 othi, yibani ngabafezekileyo kuba uyihlo semazulwini efezekile. UThixo ubiza imfezeko okanye igqibelelo. Ubiza loo nto, ubiza into engaphantsi kwaloo nto. Ubiza uThixo uba masize kuye egameni likaYesu Kristu ofezekileyo ogqibeleleyo. Okay, bandibone ngomzekelo phaa kwam kwecala kwam, not kwecala sinantshona ngaphandlela khona. Ndihleli phaa kwi-prosperity yam njengonebukalizana. Ndiyakuba kukhona into erongo yenzeka phandle, ndiza kujonga. Kukhona abantu abayi-3 bathatha isandla begale etoilet. Ndithi asuba natoilet, asuba right. Ndikhalime ndithi ingayenzi loo nto, bayiyeke ndifokase ezintweni zam. Ndibona bayayiphinda ndithi no, yiyekeni loo nto. Bawe kanti bayiyeke ndibuyele ngaphakathi. Ndibona bayiphinda ndithi ndizaniletha ke ngoku funeka ndizise imotivation, inkuthazo. Bangathi bayiyeke abantu bakhona ndibave bethetha besithi ndimkile kucala bafuneka ugadwe ngandinekhona. Xa ndingekho kumosha yona jikela ngathi ake sendikhuthazekile nam ke ngoba ndizowenza imphakathi. Ndiye phaa babaleka, kuve kube khona obalekayo. Yho, isimanga ndingavele ndenze igxaki ndiyeka abanye bandive ndihambele phezulu ndiyonyathela phaa kule ndawo yakuyenza babona uba ukubaleka wangancedi. Ngoba mngakhulu mntu uzondishiya kanjani? Uyabaleka kodwa. Ndiyeka acinga uyawini ndidile nawabini. Xa ndifika komnye utheni ufake isandla etoilet uthi andizuphinda. Ucinga uba enough loo nto kum, yenele, yikho ekholekile loo nto. Ifana nokuthi ke bendikexesa bendisenza zonke ezo zinto ezingalunganga ndisele
Naw ufike ngokucacisa ukuthi umthetho lo usungayenzi ukuthi okay bengingazi diyekile ngoku. Cimba lo ukhonekile kuThixo angikanjani. So yenzile so netyala layo. So yenzile already sekuswa abantu abayenzileyo banesabelo edikeni lomlilo kuncwadi esithile. So yenzile so netyala labo ngitshela noma so unalo ke ngokutyala. So yenzile. Isinola iyamkele ngene manje andizuphinda ndiyekile banga lonto lo diyekile. Kuba ungumuntu ayanelanga lesisithuba kwakuThixo lo ukuthi awuzuphinda ukuzoyiphinda lo ifana nokuba uthi uThixo liqhubha lisithi uthi othi akanaso isono lixoxe othi akanayo into etha uthi akanayo into apha kuye ezomenza iphinde lento ebeyenza ulixoxe uyamenza uThixo naye elixoxe kufuneka lo kasivuma athi hey sikhona isono linaso ndingayiphinda then ndithi uncedo ibiza lonto nalezi uthi lo mna ndizophinda ngimfaka izipho ke ngoba akafumananga nceba kuma akaxoxe senzo akagwetyelwa ngaphambi kwami galelo ethithile amenza lomsuku faka izipho akhala phumi yakhe nje ndize kum noba ngike kunabo bayithulo abathena ndicela uxolo yo wave wabasatisfied umsindo wami wayenelisheka athi ayithi aba bantu omnye yena uthembele ezinyaweni zakhe into nakwazi ukuyenza izawuhamba iphelephi loo nto yokujoja umgwebo ukuthi okay if umgwebo uzabela esikhulu ndinepilisi uba uza ngohlobo oluthile contraceptives birth controls nezinye ujoja iziphumo zezenzo lezi ayisebenzi lolo le omnye lona le unamasiko wokuthi okay mandivele ndithembise andizuyiphinda ayikholelanga uThixo ubiza ingqibelelo ubiza ukufezela uzombona izindaba ezininzi kuMateyu chapter 19 kuza umuntu kuye othi mfundisi olungileyo ngenze ntoni na ukuze ndikudlele ifa kumkani okanye ndingene ebomini obungaphakathi okanye ndibe nabo ubomi obungaphakathi uthi yena esithethe zonke zonto zokuthi akekho olungileyo uThixo kuphela uthi kodwa bamba umgcina umthetho ngowuphona lo mthetho uze ungeni ungabulali ungakreqezi ungangeli ubuxoki nalo thanda ummelwane wakho nje ukuzithanda. Ezo zinto ndazigcina ndisengumntwana ndisasele ngantoni uthi uYesu ukuba ungafezeka kucacile kule nto kufuneka ukufezeka icacile kuyilento lemizingqibelelo ukuba ungawena ungafezeka thengisa zonke izinto nazo uphaya amahlweni then waba buhlungu lo nditshokandayo eBhayibhileni waba buhlungu saba sentliziyweni yakhe siqhubuthele kuba ufenile phambi komgwebo kaThixo nobungcwele bukaThixo kangabe ngogqibeleleyo then bathi ke bona uYesu aqhubeka ecacisa le meko ithi kungenkankulu ukuba isityebi singene ebukumkani bamazulu uthi kwa inkameli phantsi inganedonga uthi ingangena entunjeni yenaliti ingene pha into engeke yenzeke leyo uza kucacisa uba i-too impossible into engeke yenzeke uba isityebi singene akukho mntu ungakwazi ukusisindisa akukho mntu angaze ayenze yanele ukusindiswa komphefumulo wakhe bathi ke ngoku xa beseyivele icacisa aba xa unokungena kwa inkameli enalitini kunoba umuntu asindiswe isityebi bave babomba loo nto ile ukuthi akho mntu ungasindiswa bathi ubani ke unokusindiswa ubani ongasindiswayo ke uthi le nto le ayinakwenzeka kubantu kodwa zonke izinto zinako ukwenzeka kuThixo kucacile statement sithi usindiso lolukaThixo nguThixo osindisa akukho mntu ukwazi ukusindisa esisole siza kulonyaniso bottom line nguThixo osindisa umuntu osindisiweyo ufumane isibabalo sokusindiswa kuThixo akukho mntu ukwazi ukusindisa ithetha ukuthi ke uba umuntu kufuneka esindisile
makazi uba uThixo kuye ubiza ingqibelelo, akabizi ukuzama. Uthi umntu xa kuzwa mawuthini uzusindiswa, uthi yena yamkela uYesu then uzame ke ngokuphila kakuhle. Ingenaphi loo nto? Ibonakala iphilile kanjani? Kukhona umntu owamkelwa isithembiso sokuthini wathi ngobusuku uzoba nami eparadesi esemthini iqonyeni, engalifumananga ithuba lokwengeza le ndawo yesibini ithi uzama ukuphila kakuhle. Uthi iBhayibhile isibhalo sonke izinto sisivalele phantsi kwesono ukuze kucace uba le nto yayithenjisiwe izonikwa kuphela umntu okholwayo, nguye kuphela uzoyamkela. Uyabona ngoba le nto izawukhona ukholo kuYesu, ukholo entweni eyenziwe nguYesu. Le nto kuthiwa kuKristu ke ngoku asibizela kuyo uThixo le ingqibelelo kaThixo, yile ndawo uThixo asilinde kuyo ukuze sifumane ezi zinto azithembisayo. Kuba uthi uThixo wayekuKristu ezixolelanisa naye zonke izinto ezisezulwini nezisemhlabeni. Kucacile uba i-meeting point apho zihlangana khona zihlangana kuKristu. Le nto uyifunayo ikuKristu. Ukuze uhlangane nawe uzaya phaa kuKristu, ube kuKristu. Zonke izinto ziphaa. Lena ke yi-introduction nentshumayelo. Yinto kufuneka siqhubeleke siyifundile, sisengeze ezinye iileya kuzo, sikhangela nezinye iinyaniso side siyifumane, ukuze sifumane indawo yokungena ngokobutyebi apha kuKristu sihlale khona. Kuba uPawulos uthetha ngoku sifundisa wonke umntu ngabo bonke bulumko, ukuze bonke abantu sibamise kuKristu bengabagqibeleleyo. uThixo ubiza ntoni? Ingqibelelo. uKristu ugqibelela. Ngoku ifunayo ngoku sisebenzele ukungena kokwakuphumla. Kufuneka sisebenzele ukungena kuKristu. Okukuphumla kuphi? KuKristu. Eyona ndawo ingcono yeyiphi? YekuKristu. Zonke izinto zokuba umthetho uyabulala ziwenzanga wambi umthetho, ziwenza wenze indlela yawo okanye umsebenzi wawo. Kuba uzothi uPawulos ethetha kuTimothi, umthetho wona siyazi uba mhle xa usetyenziswa okomthetho, mhle kwicondition. Kucace uba umthetho ungambi xa ungasetyenziswanga ngokomthetho, usetyenziswe ngokwenye into. Mhle xa usetyenziswe okomthetho. Kokupho komthetho uyaqhubeleka kanti kuvesi 8 lokwehlakala chapter 1. Uvesi 9 uyaqhubeleka kanti ukusebenzisa ngokomthetho kukuthini na? Uthi kungokokwazi ukuba umthetho awuwiselwanga amalungisa, uwiselwe abachasi-mthetho, abantu ababetha abazali nazigwinta nazo zonke ezo zinto zingalunganayo, yonke into ukuba ikhona echasene nemfundiso ephilileyo engoKristu. Umthetho umiselwe loo nto. Uthi ke ngoku umthetho ulungile kulena imeko ukuba usetyenziswe okomthetho. Uba usetyenziswe ngokwenjongo yomthetho, xa bekhona injongo yomthetho, umthetho uwiselwe loo nto. Ubungawiselwanga uba mawuhlise ubomi. Uba uthi walindela into eyenye kuwo umthetho, kuzophuma ukufa, ize iwenze loo nto umthetho ube mbi. Abuze uPawulos uba ingaba le nto ilungileyo yasuke kum yavelisa ukufa na? Uthi no, ibingangumthetho, ibisisono, ukuze sicace uba sisono sisebenzise le nto ilungileyo, ukuze sicace uba sisono sibe sibi. So ndithi kukhona indawo ekulindeleke uba singene kuyo. Kulindelekile uba umntu amkele uYesu, afunde inyaniso ngaloo ndawo angene kuyo. Omnye umntu angaze athathe 3 years njengam. Omnye umntu angaze kube ziveki ezimbalwa efunda le nyaniso azibone ngene kuKristu, esiva konke okwakuphumle bemiselwe kuyo, ebona yonke intsikelelo le uThixo amthembise yona. Okanye umntu angaqhubeleka ke sithi mna ndilungile, mna ndizoba nayo yonke le minqophiso mibini ndiyisebenzisa ebomini bam. Uzozibona esentlango, azibone esentlango, engafumani nenye kwezi zinto. Ubhalo lona lenza luyabulala kwaye lona ubhalo luzivalele phantsi kwesono zonke izinto ukuze umntu ozofumana isithembiso
esithi kuthiwa ngumoya wengcwele. Kube ngumuntu otheni okholwayo. Ubuza uba ingaba umoya wengcwele namamkela ngokwemisebenzi yomthetho okanye namamkela ngokukholwa ngokusukela ikholo indaba ezilungileyo. Ubuza lo namamkela kanjani umsebenzi uthi ngale ndlela namamkela ngayo Yesu qhubekani kuye ngayo ngokholo. Qhubeleke ngokholo. Zonke ezinye izinto zokuphuma ke kuloo nto ungumntu oqika njengomntu okuKristu nobudlelwane bakho nabantu bonke bubo buphuma kuKristu ebudlelwane bakho noThixo ngaye uYesu Kristu. Ndithi yonke loo nto leyo intsikelelo kaThixo iphaa kuyo. Ubudlelwane bakho nabantu obuphilileyo obuhle, ii-families eziphilisiweyo njengoko sibona zii-broken families, abanye abantu bazo baphaa esitratweni. Iifemeli eziphilisiweyo uba apho wonke umntu afuna ukuba yintsikelelo ebantwini abasefemelini yakhe, angabayekeliyo, angafuni ukuba sisikhubekiso kubo. Not iifemeli zonke nendawo esihlala kuzo iikhomyunithi ezo kukhona abantu abayi-liability kurhulumente. Akho ntando kaThixo, that is bangumthwalo kurhulumente. Injongo kaThixo uba zonke iintlanga zisikelelwe ngaye uYesu. Imbewu, hayi iimbewu ezininzi ngokungathi uThixo ezininzi, ngoYesu. Ezinyanyisiweyo zikhona ngoku. Ndingathi ngumntu onombhoko othi khangelani ezinyaniso. Ndiyayazi abafundisi yona njongo yabo ayikuko ukuba babe ngathi zezinto kuthiwa zii-source of information, babe zilayibrari, babe ngabantu abafita abantu, bangabantu bokufasilitate ukufunda kwenu, bakhriyeyithe ispace soba niqhubeleke nemfundo. Ibe ngulo wafumana isityelelo kuThixo sobomi bakhe, kuba ilizwi likaThixo libubume emntwini olifumanayo. Umntu amfune ngokwakhe uThixo esenokufumaneka, afumane ilizwi likaThixo ngokwemeko ajongene nayo, abonakale encedakala, ekhula, ephiliswa, ekhululeka kwelo bejongene nayo, ephila ubomi obunoxolo, enobudlelwane obuhle nabona abantu basebomini bakhe. Yinjongo kaThixo. Yinjongo, even loo njongo ikhona nakubafundisi. Ukuba wonke umntu ithi alunga nomnqophiso omtsha, akuzubakho mfuneko umntu afundise umelana kumele umazi uThixo. Uthi bonke bazomazi kusukela kwimingcili yakomkhulu phaa ezintliziyweni zabo, emoyeni wabo kukhona ukumazi uThixo, banobudlelwane noThixo, ubomi obungunaphakade. Yinjongo kaThixo ukuba uThixo azityhile kuwe, kuloo ndawo kuyo, kuloo nto uyenzayo, umfunde uThixo umazi, ube nokungafihlisi ngokuthetha ngoThixo nangobudlelwane bakho noThixo. Even nabafundisi bafunda phaa kubo bathi uThixo uyayenza nalena into. Uvuyo labo luzaliseke beshiyisele uvuyweni labazalwane. Yinjongo kaThixo leyo. Lo mnqophiso ke injalo yakuba bonke bafundiswe kuThixo. Ndithi ke ngoku umntu makasebenzele ukungena kokuphumla kulo mnqophiso, ukuze umntu angasithathi isibhalo sisebenzise njengento. Abona phaa efama zikolo kuthiwa zii-diaconal nakwezinto ezisetyenziswayo ekusetyenzwa kuzo kusetyenziswa into ezinjalo. Yinto engathi ngumyalelo uba into ethi yenziwa kanje, umyalelo. iBhayibhile inkulu kune-SOP. Kwanawo umthetho ubaluleke kakhulu, uyinto enkulu kakhulu kune-SOP. Awuyo-instructions nje kuphela, imigaqo uba le nto yenziwa kanje nakanje. Umthetho mhle xa usebenziswa ngokomthetho, uyinto entle. Kuzofuneka siqhubeka sifunda le nyaniso side sifikelele kuyazini. Umntu othi wafikelele kuyazini uzokufumana ukuphumla, le nkululeko kuthethwa ngayo, aphiliswe. Amen.